IFM News. Police Report. Idol Dennis, good morning and please come in. Nasuksugatan ti may sa aman nalon gapo iti panang tagbat iti agama iti ili ti Solusyon Ilocos Norte gapulayang iti padunum ti biktima ng January Balikanta Dumlao na 2028 na sawaan agiti ti Barangay San Julian Solusyon Ilocos Norte iti nagsagabi ti sugat iti rupa ken kastamiten iti takyag na baben iti may pangarot nga panang tagbat agnagan Henry Borja Ancheta na 2028 nasawaan ken ti anak na nga ni Henry Ancheta na taga Barangay San Julian Solusyon Ilocos Norte. Ti investigasyon ti PNP ti biktima ket napan mismo iti katalpalunan iti irinaben na ket nakita na detoy repan na ket nasaraan dati padawang na Idol Lawrence isat gapuna nga nasakit iti nakimna kabuto retoy ti agnagan Henry ke Ancheta ken ti anak na ken duapay nga sabsabali iti anapan ng konfrontar ken kuana nga sumeten detoy at iti sa andangan na kinawatan gabuto retoy ni Henry ket nangasot iti abuneng sana yung tagbat ket tamaan iti aking kanigid nga iti rupa na idinto nga ti anak na ni Hema ket napanahinarangan usar iti bulo ket natamaan met datoy takyag na datoy abaga na gabuto retoy nagtartaray iti biktima ket ditoy nga napan nagpakamang iti tulong iti pagatenanda iti kabagyan ti biktima interedameten iti Governor Roque Ablan Senior Hospital ti biktima para palang kadatoy panakasugat iti sugat na ngem na i-transfer datoy iti Batak Hospital iti agama ang nanaganan nga may pagorop nga suspect ito nga pasamag kaya adanti ko sa iti PNP para palang karatin na yung investigation set nan na pasama kapan nagbat gapulang ti problema at padunom iti iti Solusyon Ilocos Norte iti sa bali nga bangir manag iti nai-report iti kalman na missing person manipod iti iti sa Nicolas nga taga Pinili Ilocos Norte namuan Idol Lawrence nga ito'y nadakamat at ang biktima keta nasapulandan mismo iti pagtengan dito'y lula na Idol Lawrence isa tagapuna nga iti agdama keta safe dito'y babae nga ni-report nga missing person iti namisan altaw o palang kanato'y ni-post iti agbyang iti social media ni Hana Lanis sa Kaluya nagtawin iti 27 nga taga barangay nagtriguan Pinili Ilocos Norte iti ni-report iti February 21 alas 9 nga nagapukaw ngem iti kalman oras alas 9:50 namuan nga nasarakan dan dati biktima iti mismo lula na iti barangay Pimentel Batak Ilocos Norte in good condition Idol Lawrence kaya nga soen safe dati nga balasang gaputan na pangayam iti mismo nga pagtingan tilulang na iti Batak Ilocos Norte alang sa Tlaunay tawan iti sa bali nga napasama kingkuan at nagdandanag iti inana kasi na napasangtag kalpasan ti panagturong ti boyfriend na iti ili iti San Nicolas Ilocos Norte kapayatan na nakasala naman iti PNP amin pa iti seguridad iti makitanok iti Ilocano Festival of Festivals iti Asyurad itilawag into no 28 iti laing nga kalman ni white at iti press briefing iti INTPO para palang kanatoy may white at nga contingency plan no kasunod iti security dagiti magkipagpaset ken dagiti bisita iti reto yung event iti probinsya ti Ilocos Norte di mawat ti tulong ti PNP iti publiko na magsabol iti panang tungpal iti amin nga lagaden iti ating mga activity manipod ti routing ti traffic kasama iti sa pagparkingan kamuran ti amin liklikan tayo ito ti armas tayo kasi maliklikan iti dinangran wala sang nasiya at mapasama kapayat iti mawat nga festival of
Festival of Ilocano Festivals iti probinsya ti Ilocos Norte. Iti agdama kumbiyansa ti PNP nga natala iti programa gapo ta sibot pa iti education activities awon pa iti napasanok nga gulo iti venue iti nga Tanok Ilocano Festival of Festivals nga activity iti probinsya ti Ilocos Norte. Damag palang manipot ti INTPO Idol Dennis Alipio Tatak IFM. IFM News.